Kaitonibo mongoi semai tango sambai je talo. IPFT long live. IPFT long live. Edi seran tipralan santana chungkya bano kiriya. Edi seran tipralan santana chungkya bano lasiya. Edi seran nati thopsa bo ya kariya. Edi seran prailai sabo ya kariya. Yang sida perman bising tipralan senam nai. MK jomatian bising tipralan senam nai. MK jomatian bising tipralan tubuh nai. Oh ha chini ha. Chini hano ya kariya. Rangcha hano ya kariya. Rangcha hano na nabi chungke bano kiriya. Oh ha chini ha. Chini hano naruk nai. IPFT. Diprale. Yod IPFT. Hambai. Tripura motha yaba jekunu sota khona phaitung thon motha waruk phon kadengkai motha haino kengu motha kengnani bisi somai nangya motha kengne bisi somai nangya ini waruk bai khaisi mothang le waruk bai khamani motha abo satungo manjak tungo watibo manjak ongkai o waruk honoi salcha sonai no sonai abongkha tangi angokok sangkai abo niyom no sawakok rule no sawakok itu chini IPFT party le chini motha baya sota baya chungkhek poto chini nahar mong kaisa chini ideology kaisa chini 19 দফা জনজাতি বা ত্রিপুরা সারকনো এসটিরনো বানচিরনা নেবা গেছে দিনে আইডিওলজি ত্রিপুরালেন ডিমান্ড খাইও আলাদা স্টেট রাজ্য চিনি দাবি খাইও আবু মায়া সাকচিন চিনি কুসুম চিনি ফিনাঙ্গ চিনি ও যে নেক্সট জেনারেশন রক খাইনে রক বরনি ভবিষ্যৎ थैबो हानि साननाय पार्टी पूजा IPFT पार्टी ताबो सेपारेट स्टेट सानमानि बागै NS दङो नेशनल फेडरेशन फर न्यू स्टेट आरनि भाइस प्रेसिडेंट ओइखा सिनि IPFT पार्टी नि जनरल सेक्रेटारि सिनि बरम गनां अरनि MLA सारा त्रिपुरा राज्यनि मिनिस्टार MK जमतिया दिनै आबनो सुरंगै तार माने डुप्लिकेट कफि नि वानसुकि त्रिपुरा पार्टी रक ग्रेटर त्रिपुरालेण्ड नै बरक दिनै सानका ग्रेटर त्रिपुरालेण्ड बरक फुजा तामसा दाबो मोसाइनो दंखौ जे सारा त्रिपुरा राज्य सारा वालो से जे त्रिपुरा से तमने खननाय वालो नता इंटरनेशनल बॉर्डर पारनि थानन माने तो वालो नले बांग्लादेश नि किसु पाट बरं नाहानानि साव yang asam ni hailakan ni nahanani kok saw tele asam ni mizoram kisati simnati ingle mani si public ni no huk sogai gula ingle police kolai thilai tung hungkai nang sadrong kan ni tisra jigon ki ana je somot changi tomate nang সমাধান তুই মানে ন্যাশনাল বর্ডার পারমি থাঙ্গै আবো কোন দিন সম্ভব ya আবো হুগাকাই আং ওয়ানসুক মানি কেমসে এবং অক কুবিদা নর ওয়ানসুকই নাইদি চরনো যদি খাইনানি থাঙ্গা হুগাকাই जों तामबाय मा खाय चरनि सिलाय कपला मानि बाय जों मा खायो हाया दा चर जदि याकुमु चर हाबका হুगाकाय जों सिटिपिन नाहारो याखाबा सुसि नाहारो याखाय बेलबुसु कमला बुसु दामि बुसु जितिबो चरनि सिलाय कपला मानि इंनानि नांनाय त्रिपुरा सा आश्रनो थानचां खा जे 2009 नि सिमिं जे 2018 जरा आश्रो चिन थानचानि मारि सुनु जेदा आबुनो जदि सिबायन थांगा थांगा नांनाय आबुनो सिलायबा केबो काहा मिलिक थायो बाइकुमना बथे एके संना नांनाय IPFT दिल्ली थानानि बागै साबो तिनि त्रिपुरामा दिल्ली थानानि कक्ता साका IPFT त्रिपुरालेण्ड सानपुरा ग्रेटर त्रिपुरालेण्ड सानका IPFT जे साइटमने पुरा आबुनो जतो साबो तार माने जे त्रिपुरा राज्य बरंनि जे राजनीतिनि जे समस्त किसु जे सालगै फेमिनि जत सिनि डुप्लिकेट कपि खैमांथि सालगै फायु आरो सिनि जनगण सिनि पाब्लिक रो बबो ओरिजिनल बबो डुप्लिकेट बुजुइ मान यांगो